liber secundus iam qui rai patuere de um manifesta quo belli signa mundus leges quid foidera rerum preis gia vertit natura tumultu indexit quenefas cur hang tibi rector olympi sollicitis visum mortalibus adder curam nos cand venturas ut dira per omnia clades, sive parens rerum, cum prim in formia regna, materiem corudem flamma cedentere cepit, fixit in aeternum causas, qua cuncta coercet, se quoco lege tenens, et saecula ius afferentem, faturim moto divisit limite mundum, sive nil positums sed fors in certa vagatur fert quo refert quo vices et abet mortalia casus sit subitum quod cum quo sit caica futuri mens hominum fati liceat sperare timenti er ubi concipiunt quanti sit cladibus orbi constatura fides superum feral per urbem justitium, latuit plebeio tectus amictu omnes honos, nullos comitatast purpura fasces. Tum questus tenuere suos, magnusque per omnis, eravit sine voce dolor. Sic funere primo, attonitai tacuere domus, cum corpora nondum conclamata jacent, nec mater crine soluto exigit ad saevos famularum brachia planctus sed cum membra premit fugient regentia vita voltus quex animis oculos quin morte minacis nec dumst ill dolor nec iam metus incubat amens miratur quem malum cultus matrona prioris deposuit maestae quitenent de lubra caterwae. Hae lacrimis parsere Deus, hai pectora duro, at flixere solo, laceras quen limite sacro, at tonitae fudere comas, votisco vocari, at suetas crebris feriunt ululatibus aures nec cuncta summi templu jacuir donantis, divis ere deos et nullis defuit aris, in vidiam factura parens. Qua runa madentis gissa genas, planctu liventis atra nunc ait, o miserae, contundit pectora matres, nunc laniate comas, ne vuncti ferte dolorem, et summi servate malis, nunc flere potestas, dom pendet fortuna docum, cum vicerit alter gaudendums. His, se stimulis, dolor ipsa lacessit. Nec non bella virii, diversa quo castra petentes e fundunt justas in numina saeva querellas. O miserae sortis, quod non in punica nati tempora canarum fuimus trebiae quo juventus. Non pacem petimus superi, dat gentibus iras nunc urbes exgite feras, coniure den arma mundus acae meni is decorant medica susis acmina massa getens cuticus non atlicet hister. Fundat ab extremo flavus aquilone uebos, albis et indomitum reni caput, omnibus hostis redite nos populis, qui vil avertite bellum. Hinc tacus premat inde getes, o curra Tiberis alter, ad eoa sic vergat signa feretras, nulla vacet tibi Roma manus. Vel, well, perder nomen si placet hesperium superi, collatus in ignes plurimus ad terram, per fulmina decit at aeter, saive parins, utrasque simul partesque ducesque, dum non dum meruere feri tantone novorum pro ventus gelerum quaerunt uter imperet urbi vix tanti furat qui ilia bella mover ut neuter talis pietas peritura querellas egerit ad miseros angit sua cura parentes oder rund quo gravis vi vacia fata senectae servatus quiterum bellihis civilibus annos, at qualiquis magno quae rens exemplati mori, non alios inquit motus tung fata parabant, compos teutonicos victor libicos quit triumfos, ex uli mosa marius caput abdidit ulva, stagna vidi texeres oli, laxaeque paludes depositum fortuna tuum mox vincula ferri ex edere senem longus quin carcer paidor consul et eversa felix moriturus in urbe poenas ante da batzkellerum mors ipsa refugit saepe virum frustra costi concessa potestas sanguinis in visi primo qui caedit in actu dereguit ferum quam an utor pentere misit, viderat immensam tenebros in carcer lucem, te rivelis que Deus scelerum marium futurum, audia rat fas haic contenger non est colla tibi, debet multas hic legibus aevi ante suam mortes, vanum depone furorem. Si lebedul cisci de letae funer agentis, honc cimbri servates enem. Non luminis, in non ille favore numinis ingentis genti protectus ab ira, vir ferus et romam copienti perder ferro sufficiens, idem pelago de latus in ico, hostil in terram, vacuisquem apalibus actus, nuda triumfati iacuit per rigna iogurtae, et poinus pressit cineres, solacia fati Carthago, Marius quotulit pariterque acentes ignovirte is lybicas epicollegit iras ut primum fortuna redit Servilia solvit acmina con saivas ergustula ferro ex servir manus. Nulli, gestandat abantur signa ducis, nisi celerum iam fecarat usum attolerat quin nefas, pro fata quis ille quis fuit ille dies marius quo moenia victor cori buit gradu mor saeva cocorrit nobilitas complebe perit latique vagatus ensis et an revocatum pector ferrum stat cruor in templis multaco rubentia caide lubrica saxa madent Nulli sua pro fuit aetas, non senis extremum piguit vergentibus annis praecipissa diem, nec primin limine vitae infantis miseri nascentia rompera fata, crimine quo parui caedem poto irmeriri. Set satis est, iam posse mori. Trait ipse furores impetus et visum lenti quaes isse nocentem. In numerum pars magna perit, rapuit quo cruentus victor ab ignota voltus ger vicere cisos, dum vacua putet ir manu. Spes una salutis, oscola pollutae fixis trementia dextrae mille licet gladii mortis nova signa sequantur, degener, o populus, vix saecula longa decorum sic meruis viris. Nedum breve dedicus aivet vitam dum redit, cui funera volgi flere vacet, vix te sparsum per viscra paebi, innumeras inter carpentis membra coronae, dis iecis semanus aut te praesage malorum Antoni, coius laceris pendentia canis ora ferens miles festae rorantia mensae imposuit, Troncos lacaravit fimbria crassos, saeva tribunicio maduerum do te, quoco neglectum violatae scaevola vestae, ant ipsum penetrale deae, semper quo calentis macta vir focus, parvum sed fessa senectus, sangue de se fudit jugulo flamisque pepercit. Septimus haec sequitur, repetitis fascibus annus, ille fuit vitae mario modus, omnia passo quae peior fortuna potest, at quomnibus uso quae melior mensu cominis quid fata paterent. Iam quod apud sacari, ceciteire cad aura portum, aut collina tulit stratas, quod porta catervas, tot cum paine caput mundi rerum potestas, muta vit translata locum, romana quos amnis ultra caudinas speravit vulnera furcas sulla quo immensis accessit claribus ultor il codexico umbre sanguinis urbi hausit dum quinimis iam putria membra rigidit excessit medicina modum nimium quo secutast qua morbi duxere manus per iere nocentes, set cum iam soli possen super esse nocentes. data libertas odiis, resoluta que legum frenis ira ruit. Non uni cunc data bantur, set fecit sibi quisque nefas. Semel omnia victor iosserat, in fandum domini per vis graferrum ex egit famulus nati maruere paterno sanguine certatum qui cui weeks kaiser parentis ceteret, in fratrum gederum praemia fratres Vusta repleta fuga per mixta quo viva sepulti scorpora nec populum latebrae che per ferarum hic laqueo fauces elisa quo cuttora fregit Hic, se praecipiti ejaculatus ponder dura, desiluit percussus humo, mortisque cruento victorii rapuer suas. Hic robura busti extruxit ipsi sui, nec domni sanguine fuso, desilit in flammas et, licet occupat icnes. Colla ducum pilo trepidam gestata per urbem, et medio congesta foro, cognoscitur illic quid quid ubique jacet. Scelerum, non tracia tantum, vidit bistoni i stabulis pendere tyranni, postibus antae i libie, nec graecia maerens, tum lacaros artus, pis saia in aula. Cum, jam tabe fluunt, confusaque tempor multo, Amis notas, miserorum dextra parentum collicit et pavido subducit cognita furto. Me quipsum memini caesi deformia fratris, ora rogo cupidum, vetitis quem ponere flammis, omnia sullana illustras cadavra pacis per quomnis truncus cum qua cerui cerquisum conveniat quaesis caput. Quid sanguine manis placatus catuli referam, cum victima tristis in ferias marius fors annolentibus umbris pendit, in expleto non fanda piacula busto, cum lagaros artus, aequata quo volnera membris vidimus, et toto quam vis in corpore caeso, Nil animae letale datum morem quenefandae dirum sae vittiae, periontis parcer morti. A volsae cecidere manus, execta secta lingua palpitat, et muto vacuum ferit aera motu. Hic auris, Alios piramina naris aduncae amputat ille cavis evolvit sedibus orbes Ultimaque quae fodit spectatis lumina membris, vix erit ulla fides tam saevi criminis, unum tot poina scepis caput, sic mole ruinae, fracta sub ingenti miscentur pondere membra, nec magis informes veniuntat litura trunci, qui medio periere fretu quid perder fructum iubit et ut vilem marii confundere vultum, ut scelos hoc sullae caedes quos tens aplaceret ac nos erat. Vidit fortuna colonos praenestinas uos cunctos simul ens recepto unius populum per tempor tempore mortis. Tum flos hesperiae, Latii am sola juventus, concidit et miserae macula vitu vilia Romae tot simul in festo juvenes occumbere leto saepe fames pelagique furor subitaeque ruinae aut terrae cae lique lues aut bellica clades numquam poena fuit densi vix acmina volgi inter et ex sanguis immissa missa morta caterwas victoris muver manum vix caede per acta procumbunt dubiaque labant cer vices et illos magna permit strages pergunt co cadavera partem caedis viva graves illidunt corpora truncii intrepidus tanti Sedit, securus ab alto, spectator sceleris. Miseritot milia volgi, non timuit iussis mori. Congesta recepit omnia tyrenus sullana cadavra gurges, in fluvium primi cecider in corpora summi. Praecipites haesir rates et strage cruenta interruptus aquae fluxit prior amnis in aequor ad molem statet unda sequens iam sanguinis alti vis sibi vi fecit iter campum qui fusa per omnem praecipiti quo ruens tiberin in flumina rivo haerentes ad iuvit aquas nec iam alvius amnem nec retinent ripae rediditque cadavra campo, tandem tyrenas, vix eluctatus in undas, sanguine cae ruleum, torrenti dividit aequor. His salus rerum, felix his sulla vocari, his meruit tumulum mediosi bitoller campo, haec rursus patienda manent. Hoc ordine belli ibitur, hic stabit qui vilibus exitus armis quam quagitant graviora metus multum cocoitur humani generis maior in damno ex ulibus mariis bellorum maxima merces roma recepta fuit nec plus victoria sullae praestitit in visas penitus quam toller partes hos alio fortuna vocas olimco potentes concurrunt neuter qui vilia bella moeret contentus quo sulla fuit sic meister senectus praeteritique memor flebat me tu ens quo futuri ad non magnanimi percussit pectora bruti terror et in tanta pavidi formidina motus pars populi lugentes erat, sed noctes opora, hora parras oblicuos helice converteret axes, atria cognati pulsat non amplacatonis. In venit insomni, somni volventem publica cura fata virum casus curbis cum discutimentem securum sui fari quis vocibus orsus omnibus expulsae terris olimque fugatae virtutis iam sola fides quam turbine nullo excutiet fortuna tibi tu mente labantem derige me dubium certo tu robur firma nam quali i magnum vel caesaris arma sequantur dux bruto catosolus erit, pacem ne tu eris, in concussa tenens dubio vestigia mundo, an placuit ducibus scelerum populico forentis cladibus im mixtum qui vil absolvere bellum, quemque sua rapion scelerin proilia causae, hos poluta domus, leges quen pacet imendae, hos ferro fugienda fames mundi quo ruinae per miscenda fides. nullum furo regit in arma castra petun magna victi mercede tibi uni per se bella placent quid tot durar per annos pro fudi munem corrupti moribus aevi hoc solum longae pretium virtutis abebis accipiant alios faciant te bella nocentem. Ne tanto superi ligiat fera lipos armis, has et iammo visse manus, nec pila lacertis missa tuis caica, te lor in nube ferantur. Ne tant in cassum virtus eat ingeret omnis, se belli fortuna tibi. Quis nolet in isto ensem ori, quamvis alieno volnere labens et scelus esse tuum. Melius tranquillas in armis otia solos ages, sicut caelestia semper in concussa suo volvoltur sidera lapsu, ful minibus propior terrae sucenditor aer, ima quete luris ventus tractus cocoruscos flamar accipiunt nubes excedit Olympus, lege deum minimas rerum discordia turbat, pacem magna tenent. Quam laetae caesaris aures accipientantum venis in proilia civem, nam praelata suis, numquam diversa dolebit castra ducis magni, nimium placet ipse catoni, si bellum civile placet pars magnas enatus, et duque privato gesturos proelia consul, sollicitant progeris qualii, quivos ad decatonem, sub jicua Pompeii, toto, iam liber in orbe, solos Caesar elit, quod si prolecibus arma ferriu ad patriis libertatem cutu e nunc neque Pompei brutum neque Caesaris hostem, post bellum victoris habes sic fatur ad illi arcanu sacras reddit cato pectore voces summum brute nefas qui vilia bella fatemur set quo fata trahunt virtus secura sequetur crimen erit superis et me fecisse nocentem sidera quis mundumque velit spectar cadentem expers ipse metus quis cum ruat ardus aeter, terra labet mixto quae untis pondere mundi complosas tenuis manus gentesne furorem hesperic notae romana quae bella sequentur didocti quae fretis alio subsidere reges otia solus agam procul hung arcade furorem o superi motura da has ut clade getasque securo me roma cadat che o morte parentem naturo orbatum longum producer funus ad tumulo sub ipsa dolor iuvat ignibus atris in servisse manus constructo quagrebusti ips atras tenuisse faces non antere vellar ex animem quam te complecta Roma tu umque nomen libertas et in anem prosequar umbram. Sic eat, imites Romana piacula divi plena ferant, nullo fraudemus sanguine bellum. Otinam cae liquide is erbicoli ceret, hoc caput in cunctas, damnat exponere poenas. De vot hostiles decium presir catervae, mege minae figant acies, me barbara telis reni turpa petat, cunctis ego pervios hastis excipiam medius totius volnrabelli. Hic redimat sanguis populus, hac caide luatur quidquid Romani meruerum pendere mores. At iuga, cur faceles popoli, cur saeva volentes regna pati pereunt, me sol invadite ferro, me frustra leges et in ania iura tuentem. Hic dabit hic pacem iugulus, finemque malorum gentibus hesperiis, post me regnare volenti non opus est bello, quin publica signa ducemque Pompeium sequimur, nec si fortuna favebit, hunc quocodo tius si bius promitter mundi non bene compertumst. Ideo me milite vincat, ne sibi se vicissa putet, sic fatu et acris, Ierarum movit stimulos, iuvenisque calorem, excitat inimios in belli civilis amores. Interia foibo, gelidas pelente tenebras, pulsatae son vera fores, quas sancta relicto, hortensi maierens irrupit marcia busto, quondam virgo torhis melioris jungta mariti mox ubi connubi i pretium merces cosolutast tertia iam sopolis alios fecunda penatis impletura datur geminas et sanguina matris per mixtura domos sed postquam condidit urna supremus cineres, miserando concita vultu e fusas laniata comas contusa quo pectus verberi crebris, qui ne res sepulcri non aliter placitura viro sic meister profatur tum sanguis enerat tum bis materna per egi ossa catet geminos ex gebi feta maritos viscribus lassis partu quex da revertor, iam nulli tradenda viro, da foidra prisci e da tantum nomen in ane connubii, leciatum lo scripsis, catonis marcia nec dubium longo quaerator in aevo, mutarim primas expulsan tradita taidas. Non me lae sociam, rebusque secundis accipis in curas venio partem collaborum da mihi castra sequi cur tut in paga relinquar et sit qui vili propior cornelia bello hai flexire virum voces et tempora quamquam sint alienatoris toris iam fat in bella vocante foidera sola tamen, vanaque carentia pompa iura placent sacrisque deos admittere testes festa coronato non pendent limina certa in fula quingeminos discorrit candida postes legiti mai quo facies gradibus quod clinis e burnis tatorus et picto vestes discriminat auro tu rita premens frontem matrona corona translata vitat contingere limina planta non timidum nuptae leviter tectura pudorem lute demissos velarum flamia voltus valtius aut fluxos gemmis astringsit amictus colla munile decens um ris quaerentia primis sub paranotatus kingunt angusta lacertus, sicot erat maisti servat lugu preacultus, quoque modo hoc est amplexa maritum. Obsita funeria che latur purpura lana, non soliti lucera sales, nec mora sabino, excepit tristis con vicia festa maritos, pignora nulla domus nulli coier propinqui, junguntur taciti contenti quauspit bruto. Ilde corificam sancto di movit ab or caesariem, du roquat misit gaudia vultu, ut primum tolli feralia viderat arma, in tonsos rigid in frontem de scender canos passos erat, maestam que genis in crescer barbam, uni quippe vacat studiis o carenti humanum luger genus. Nec foidera prisci sunt temptata tori, justo co corobura restitit, i mores, haec dur in mota secta fuit, servar modum finem cotinere naturam cosse qui patriae quem pendere vitam nec sibi sed toti genitum se credere mundo huic epulae vicis famem magnique penates summo visiemem tecto pretiosa quo vestis hirtam membra super romani more quiritis indoxis togam veneris quic maximus usus pro genies. Urbi pater est urbi quem aritus, justitiae cultor, rigidi servatur honesti in comune bonus. Nullos quae catonis in actus, subrepsit partem cutulitsibi nata voluptas. Interia trepidu, discedens ac magnus, moenia dar dani i ten campana coloni haec placuit belli sedes hinc summa momentem hostis in occursum sparsas extendere partis umbrosis mediam qua collibus appenninus erigit italiam no loqua vertigetellus altius intumuit propius qua cessit olympo Mons inter geminas medius seporgit undas, inferni superique maris, co lesque co ercent hinc turena vado frangentes aicura pisae, i link dalmaticis ob noxia fluctibus ancon. Fontibus hic vastis, imensos concipit amnes, flumina quin geminis pargit divortia ponti in laevum gegidere latus ue lux cum et aurus, crustum ium pax et iungto sapis is auro, sena quet ha driacas, cui verbrat aufidus undas, quoco magis nullum tellus se solvit in amnem, e fractas de volvit in aequora silvas, esperiam quex haurit aquis. Hunc fabula primum, populia fluium ripas umbrasse corona, cum quidiem pronum, transversu limite ducens, succendit faeton, flagrantibus aetera loris, gurgitibus raptis, penitus telur perusta, hunc abuis sapareis foibaeis ignibus undas. Non minor hic nilo, si non per plana iacentis Aegypti lybicas nilus dagnaret arenas, non minor hic histro, nisi quod, dum permeat orbem, accipet et scuticas exit non solus in undas, dexteriora petens montis di clivia typerim, unda facit rudobamque cabum, de labitur inde, ulturnusque celer, nocturnae quidtur aurae sarnus et umbrosae liris per regna maricae. Vestinis impulsus aquis radens quos alerni tesca siler, nullas quo varo qui macra moratus al nos vicinae procurret in aecora lunae. Longior educto, qua surgit in aera dorso, gallica rura videt de vexas quex alpis. Tunc umbris, marsisque ferax, domitusque sabello, vomer, piniferis amplexus rupibus omnis, indigenas latii populos, non deserit ante hesperiam, quam cum scylais clauditur undis, extenditque suas in templa lacinia rupes. Longior Italia donec confinia pontus solveret incumbens, terrasque repelleret aequor. At, postquam geminu, tellus illisa profundost, extremi colles icolo cesere peloro. Caesar, in arma forens nullas nisi sanguine fuso, gaudet abere vias, quod non terat hoste vacantis hesperiae thines, vacu os qui rumpat in agros, ad quipsum non perdat iter, concerta quae bellis bella gerat. Non tam portas intrare patentis quam fregisse iuat, nec tam patient colono arva premi, quam si ferro populetur et igni. Concessa putet ir via qui vem covideri tonc urbes latii dubiae vario favore ancipites quamquam quam primo terror ruentis que belli denso tamen agger firmand moiniet abrupto circumdant unde quo vallo saxorum corpus et quae super eminus hostem telapetant altis murorum torribus aptant pronior in magnum populus pugnat quem flatibus horis unis hung aequora tota secuntur si horrorsus tellus pulsu laxata tridentis aiuli et humidis immittat fluctibus eorum quam vis ictanovo ventum tenuere pregorem aequora nubi ferroque polus non cesserit euro vindicat unda notum. Facilis et verter mentes, terro erat, dubiamque fidem fortuna ferebat. Gens et rusca fuga trepidi nudata Libonis, iusque sui pulso iam perdidit umbrea termo, nec erit auspiciis qui vilia bella paternis caesaris audito conversus nomine sola. Varus, ut ad motae, pulsar und auximon alae, per diversa ruens nec lecto moenia tergo, qua silvae qua saxa fugit, de pellitur arce lentulus asculea. Victor, cedentibus instat, divertit quaquies solus quex arc mine tanto dux fugit et nullas ducentia signa cohortes tu quoque nu commissae deseris arcem scipio nu ceriae quamquam firmissima pubes hiseri ad castris iam paridem caesaris armis partorum seducta metu qua gallica damna supplevit magnus dum quips at bella vocaret, do navit socaro romani sanguinis usum. At te cor fini validis circum data murris, tectat pugnax domiti, tua classica servat, oppositus quondam pulluto tiro miloni. Ut procul imensam campo consurgere nubem, ardentis quaquies percussi sole corusco conspexit telis socii decorrit dixit flumines at ripas und aequi mergit pontem et tu montanis totus nunc fontibus exi ad quomnis trahe gurges aquas ut spumeus alnos discussa compage feras hoc limite bellum haereat ha costis lentus terat otia ripa praec bitem cui bet ducem victoria nobis hic primum stans caesa erit nec plura locutus de volvit rapidum nec quicquam moenibus agmen nam priori campis ut conspicit amne soluto rumpi caesa iter calida pro latus ab ira, non satis est muris latebras quaes is pavori, obstruitis campos fluviis quarcere paratis ignavi, non si tumidomi gurgit gange summo veat, stabit iam flumine caesar in post rubiconis aquas, equidum proparat catervae, Ita simul pedites, roitura scendit pontem haec ubi dicta levis totas acepita benas in campum sonipes cre brocus manimbo trans ripam validi torser und tela lacerti in gratitur pulsa fluvium statione vacantem Kaiser et at tutas hostis compellitur arces et iam muturas in gentia pondra turis, et mediis suprepit vinia muris, ecne fas belli, reseratis agmina portis, captivum traxere ducem, qui superbi constitit ante pedes. Voltu tamen alta minaci, nobilitas recta ferrum quer vic poposcit. Scit Caesar, poi namque peti veniam quod imeri, vive licet nolis, et nostro monere, dixit cerne diem, victis iam spes bona partibus esto, exemplumque mei vel, silibet, arma retempta, et nihil ha quen ia si vicaris ipsa pacisscor fatur et astrictis laxari vincula palmis imperat heu quanto melius vel caide per acta romano potuit fortuna pudori poinar extremum qui vi cod castra secutus sit patriae magnumque ducem totumque senatum ignosci. Premit ille gravis in territus iras et secum, Romam nepetes, pacisque recessus degener, in medius belli non ir furores, iam durum moritura paras, ruo et omnis lucis rumpa moras et Caesaris effuga munus nescius interia capti ducis arma parabat magnus, ut mixto firmaret robur partis. Iamque secuturo, iusuros classica foibo, temtandas curatus moturi militis iras, ad loquitur tacitas veneranda randa cohortes. O scelerul meliora quo signa secuti o vere romana manus quibus arma senatus non privata dedit votis de pugnam ardent hesperii saevis populatibus agri gallica per gelidas rabies effunditur alpes iam te sanguis pollutos caesaris ensis di melius belli tolimus cordamna priores coiperit in de nefas iam iam me de roma supplicium poenam quepetat nec venimista vocari proelia justa decet patriae sed vindicis iram nec magis hoc bellumst quam cum catilina paravit ar suras in tecta facies, sucius que furoris lentulus exertique manus vesana che tegi. O rabies miseranda ducis, cum fata camillis te, Caesar, magnisco velint mescere metellis, at cinnas mariosque venis, sternere profecto, ut catolo jacuit lepidus nostrasque securis, passus si canio tegetur qui carbo sepulcro, qui que feros movit, se artorius exul hiberos, quamquam, si qua fides, his te coc junger caesar in video, nostrasque manus quod Roma furenti opposuit. Partor utinam post proelia sospes, et cuticis crassus victor remeasser ab oris, ut simili causa cateres qua Spartacus hostis. Te, quoque, si superi titulis a nostris ius iusserunt valet, en torquendo dextra pilo, fervidus haec iterum, circa praecordia sanguis incaluit, disces non essad bella fugaces, qui pacem potu ere pati. Licet ill solutum, Defectum quo vocet, nevos mea terriat aetas, dux sit in his castri senior, dum miles in illis. Quo potuit civem populus per perducere liber, ascendis supera quen hil nisi regnare liqui, non privata cupis, romana quisquis in urbe, Pompeium trans ira paras. Hinc consulut herque, hinc ac Ie statura ducumst. Caesar ne senatus victor erit, non tam caico trais omnia cursu, teque nihil fortuna pudet. Multis ne rebellis, gallia iam lustris aetas quim pensa labori dant animos, reni gelidis, cod fugit ab undis, ocea numco vocans in certis stagna profundi, territa quaes iti sostendit terga Britannis? An vanae tum vir minae, fama furoris expolit armatam patriis e sedibus urbem? Heu demens, non te fugiunt, me cuncta sequuntur. Qui, cum sic toto fulgentia ponto, ante bis exactum quam cuntia condret orbem omne fretum metuens pelagi pirata reliquit angusta quod omnem terrar in sede poposcit idem per profugum divortia ponti indomitum regem romana quo fata morantem, ad mortem sola felicior irco egi pars mundi mihi nulla vacat, sed tota tenetur terra meis, quocumque acet sub sol tropais. Hinc me victorem, gelidas ad facidos undas arctos habet, calida medius mihi cognitus axis aegyptat cumbras nosquam flectentes uiene. Ocasus mea jura timent te tinque fugacem, qui feritis sperius post omnia flumina baetis. Me, domitus, coc novit Arabs, me marte feroces, en nioci, notique repto veller colci, capadoces mea signatiment, et dedita sacris, incerti judaia dei, molisque sofene, armenius cilicasque feroz taurumque sub egi, quod socero bellum praeter qui vile reliqui Ver paducis nullo partes clamor secuntur nec matura petund promissa e classica pugnae sensit et ipse metum magnus placuit quere ferri signa nec in tanta discrimina mittere pugnae iam victum fama non nisi quisi caesaris acmen pulsus od armentis primo certamine taurus silvarum secreta petit vacuosque per agros ex sulinat versis explorat cornu at nec redit in pastus nisi cum cervi crecepta excussi placueretori mox reddita victor Quos libet in saltus comitantibus ag mina tauris in vito pastor trahit, sic viribus impar tradidit hesperiam profugusque per apula rura brundisi i tutas concessit magnus in arces. Urbs est dictais olim possessa colonis, quos creta profugus vexere per aicura puppes, che cropiae victum mentitis tesi auelis hinc latus angustum iam se cogentis in artum hesperiae tenuem producit in aecura linguam adriacas flexis claudit quae cornibus undas Nectamen hoc artis imissum faucibus aecur portus erat si non violentos insula coros exciperet saxis, la sasque refunderet undas. Hinc i link montis copulosa rupis aperto, opposuit natura mari flatus quere movit, ut tremulos starent contentae fun carinae. Hinc lat patet omne fretum, seo vela ferantur in portus cor cura tuos, seo laiva petatur, iliris ionias vergens epidamnos in undas. Hoc fuganautarum, cum totas hadria vires, movit et in nubes apierece raunia cumque spumoso calaber perfunditur ae corasason. Ercubi nulla fides arebus posterga relictis, nec licitat duros martem converter iberos, cum mediae jaciant imensis tractibus alpes, tung supele tanta anatum, cui fie oraitas ad fatur. Mundi iubeo temtar recessus, eu fratem nilum comove, co nominis usque nostri fama venit, quas est volgata per urbis post me Roma ducem sparsos per rura colonos red mari cilicas farios in conquite reges tigranem quemeum nec farna quis a mare linguas ad monio nec tu populos utraque vagantis armenia pontique feras per litora gentis rifaias manus et quas tenet aequor denso pig rasalus citici patiens maiotia plaustri et, quid plura moror, totos mea nate per ortus, bella feres, toto curbis agitabis in orbe per domitas, omnes rediant in castra triumfi, et vos qui latio signatis nomine fastos, primus in epirum borias agat ind per arva, graiorum macetum cono vas vires dum paci dat tempus iems. Sic fatur et omnes, ius sacerum solvunca cavas a litur popes. patiens pacis longaico quietis armorum, nequit fatis mutar liceret, ad sequitur generique premit vestigia Caesar, sufficerend aliis primo tot moenia cursu rapta, tot oppressae di pulsis hostibus arces, ipsa caput mundi, bellorum maxima merces Roma capi facilis, sed Caesar in omnia praeceps, niel actum credens cum quid superesset agendum, Instat atrox et at huc quamvis poseterit omnem i tali extremo sediat quod litur magnus comunem tamenesse dolet. Nec rursos aperto volt hostes erar freto, sed molibus undas obstruit et latum deiectis rupebus aequor. Cedit in immensum cassus labor, omnia pontus haurit avorax, montiis qui misceta ut maris aigaii medias, si celsus in undas, depelator erix nullae tamen aequor rupes e vel si con volso vertic gaurus, decidat in fundum penitus dagnantis averni. Er nulla vado tenuit sua pondra moles, tung placuit caesis in nectar vincula silvis robor aqui mensis laterali gar catenis talis fama canet tumidum super aequa persen constructis suias multum compontibus ausos, europam quasi ai sestond quad movida bido incessit quo feretum rapidi super helles ponti non eorum zephyrum quit cum com vela ratisque in medium de ferra daton, sic ora profundi artantur casu nemorum, tunc agar multo surgit opus, longaeque tremum super aecura torres. Pompeius, te lura nova compressa profundi, ora videns curis animum morda quibus angit ut reseret pelagus spargat quo per ai corabellum saepe noto plenae tensis corodentibus actae ipsa maris per claustra ratis fastigia molis discoser salo spatium quo deter carinis torta per tenebras validis ballista lacertis multifidas iaculata faces o tempora tandem furti vai placoer fugai ni litora clamor nauticus ex agitet neu buccina divitat horas neu tuba prae monitos perdu quartat aecura nautas prae cepit sociis. Iam coiperat ultima virgo, foibum laturas ortu praeceter celas, cum tacita solvire ratis, non ancora voces movit, dum spissis a vellitur uncus arenis, dum iucacur vantur mali, dum quardu apinos erigitur, pavidi classis siluere magistrii, stricta pendentes de du cum anautae nec quation validos ne sibilet aura rudentis dux etiam votis hoc te fortuna precatur quam retinere vetas legeat sibi perdere saltem italiam vix fatas in und nam murmur mur vasto impulso morostri sonuit mar fluctuat unda tot qua carinarum per mixtis ai cura sulcis, ergostes portis, quas omni solverat urbis cum fato conversa fides, morisque recepti praecipidi cursu flexi per cornua portus ora petunt, pelagusque dolent contingere classi. Heu pudor, exiguast fugiens victoria magnus, angustus puppis mi tebat in aicura limes arteor euboica quae calcida verberat unda hic ae sera geminae classique paratae, excepere manus tractoque in litora bello hic primum rubuit qui vili sanguine nereus, cetera classes apit summis poliata carinis, ut hagacea ratis peteret cum facidus undas, cu aneas tellus emiset in aequora cautes, rapta pupa minor subductas de montibus argo, vanaque percussit pontum simplegas in anem, et statura redit. Iam foibur geremonebat, non idem eoi color aeteris albaque nondum, lux rubet et flammas propioribus erribit astris, et iam plias hebet flexi iam plaustra bo in faciem puri radium languentia caeli, maiores colat stellae, calidum que refugit, luci feripse pelagus iam magne tenebas, non ea fata ferens quae, cum superaicur toto, praedonem sequerere Marie, la sata triumfis, descivit fortuna tuis. Cum coniug pulsus, et natis, totos trahens in bella penatis, vadis ad huc ingens populis comitantibus exul, quae ritur indignae sedes longinqua ruinae, non quia te superi patrio privar sepulchro maluerint fariae posto damnant arenae parcitur hesperiae procul hoc et in orbe remoto abscondat fortuna nefas romana quetellus immaculata suiser servetur sanguine magni